Wah, patai ni sanak, lah masak patai ni kan. Wah, apo ni, tape kami. Dari patang ko masuak minyak ka api, rusak apo. Lah manggoreng balidang, ko patai alah. Oke, dunsanak. Siap? Hai. Hai, Vivi aja. Nicip sadang masak baledang. Ma Ajinomoto, Bah? Hah? Ajinomoto, eh? Ajinomoto. Dah, lai, dah, jan kau masak cok itu, leh, tarang ah. Ndak ado pakai minyak, doh, sialan lah, jan kau pakai minyak, leh. Ini. Ini apa, Mak? Dapur lah. Hai, sanak, Nicip masak baledang. Ya. Samba baledang. Eh, manggigia baa tangan. Samba baledang ko masak cubi. Nah. Samba baledang ko ladonyo. Ko patainyo. Tu masak baledang sanak. Oke. Ambiak sendok e, Pak. Ko baledang. Sendok. Macam tu. Oh. Ko lado Nicip giliang tadi ya, baledang. Ko patai. Piriang ko lo ka tungkuik ka jadi leh, ah. Cubo raso garam. Lapo garam. Lapo. Lah. Pas. Eh, ngak. Taraso garam. Alah tu. Ingak lo ko. Hai, dunsanak, ado majan adiak den nan ketek ko masak dunsanak. Ado nan tu sakarang iko lah lapeh dah masak. Ko dulu pandai masak. Cubo, cubo raso nak. Raso lah. Malagak ko masuakkan. Amak pakai minyak baa lo nyo cubinyo. Hai, Tata. Hai, Zulfandi. Hai, Sahrul. Hai, Adelea, Adeleadri. Tri Devi, Muhammad Reza. Pas kan Nicip sanga. Hai, Heri Pakot. Nicipnyo ni sanga ko tu. Goreng-goreng baledang. Baledang ko agak gampang-gampang susah manggoreng sanak. Kalau nak pandai liok, kalau apo tangih bana, nyo harus basasangai saketek. Baru lamak. Rayo Nicip. Rayo lo ari dek Nicip, Nicip, ye. Rayo, rayo, rayo lah rayo. Tantu rayo ko katiak tu cabiak sanak ah. Nampak tu sanak ko baju amak nan pakai. Kami masak patai ko. Patai. Tolong agak. Ha, ni masak lado ko, kalau baledang ko. Jadi masak dulu dingin lado, baru dikacau kena liok, ni terang hari kau tu. Encik lai lambiak ko piriang. Ambiak piriang ketek lai, Pa. Baru bangkik. Masak baledang ko sarik-sarik payah sanak. Pacik urang nonton. Kama umaik ko. Di kama umaik sanak, bi barayo kini sanak yo. Viewer ni bi barayo. Wah. Ni lamak ni sanak baledang. Baledang. Eh, indak ang lupa. Ko Nicik masih baledang. Ado baledang. Nah, ado sayua cubi ko adiak den aja masak. Nah, sayua cubi ngalagakan dulu, ko baledang. Ko incek patai. Amak masak jo gas, den ndak takuik den masak gas silau. Eh, apo? Pasaman. Alah ni. Ha, nan lagak, ansa lah. Kau buang aia. Lai ujuang-ujuang ko ambiak. Ramehan saketek. Rameh. Ha. Pandai. Cubo sanak tah, baledang ko tah baa ko. Tamuih. Udah, Dok. Taruak lah. Mano ngengkiang tu sanak? Bungkuihan. Lap tu. Baledang lah.